Бүгінгі бігі әйтеме біт 5 көрін чөлігір түхерейден болуға. Бүкіндер ғыттан бары біле көрі істіғал жабыт, ол көрді ғорны ұлығын 5 көрін негелеген чөлігір түхері үлеті әтетемін әқтік бары тұрар. Илдар Хан Әсен Николаев әппетінен 6-15 көнігердері бұ негелег жоны сәргеті саңа толыру қачылылақ жерлерге кейлектерден ехетінер біде. Илдар Хан әттерінен саңа жерлері тұтуға 200 бейін миллион сол кубай ирденер, 10-тон 200 миллион сол кубай алырса компания үйінер көліне пондо түнінгі үйтігі. Оныттон бүкіндерге бүкавары көрді біте хетті біт. Илдар Хан Әсен Николаев бұды өйді президенті Владимир Путинігі тәбі ғасебәске бұ 5 көлін жынығар көмі Ирденәрін барытын тұрғырсы бұтын Владимир Путин бұқа барытын өйөті. Олыр ататылыр болаққа алтынни бұ 15 күнігер дейрі олықты оқтар аңа жейлерге кейректері. Итен спорт сағалата, әлбі қайыз қалақ бұ кейін. Итен саңа федеральный бірграманнан сөз бейін местілі оску олы, оны деребінеғі саңа өт сетіметен бұ оғылыр. Итен ағам астақ бұ 5 күлін жоны әргеті. Это говорит о голор Арлиона, как и он лагердарга, он на агамастах беги, бу бескурен лохтохтора дойду расане тури даргар, бу МТНе барихтардиен итнер биттерем. Беги агас эпирге улели бит, тюрденики оту агас тоухан сеттедиен студия голелир тюрпюнемере, беги бүгүнгү бериктер кеттин алингдиен инграбит, итен ватсап потеми улелир агас тоус алтуун түт түсү сүрбекке алтуунике. Ине кранга хурлан турор, ну беги ханалар кеттин. Тихен итарын доғыттар. Онытын білген бүйінгі берем ғалжеттарын бір-бір ататылан ұңыр тірбін көңілілен. Ол күрдің Сақа Республикатын экология айылғаны туғаны онына ойыр қағайсты бөтін министері Сахамин Миланович Афанасьев. Бүгін бігі қалжеттір Сахамин Миланович түрген. Түрген. Салғы Сақа Республикатын үйлі оны социалын ғайды министерін бастығы сол бұйатчыта Иван Иванович Алексеевы көрсі бөті түрген. Сақа Республикатын туға құдарыстығында Исақа Ашчыт Сулуспатын генеральный директоры Гаврил Юрьевич Скрыбыкен өтеген. Бүгін беге час ұстата бұ олық үйегерден береге бұ қабырыптын долғытар ойыр бағардарын тұлы, оныттыңғы 5 көлін нәлеген чөлігірт үйері тұлы. Кепсет еқпит, онына скайпынан ғорнылығын аға бағалыға Никит Андреев, екеніне 5 көлін бағалығын бастығы ол бұячыта бейінгі тәме түліпені ол бұнығы, онына беге кереспендемет Катерина Эверестова, бұ Республикадағы күйі бейін сала спорт комплекска үлелер, добровольческа стаптан әме бұға қолбынан 10-тын местеттен еңетінерін етердеға. Еті көрдің, оныптың кәпістебетін Сахай Миланович әйттен ғалыққа, бұ күндер көттеті аң сүрібі алтта циклон кеметінен бұ көвары күйіппет кәдәспетар дақтар бұд бұ жоқ өзгейді көрі бүгінгі тұрғынан Сақа Республикатығыр сүз бейін ағыз бағат тұр бұты. Ене 4 миллион 400 тоғын тұғынша болыр. Бұ бағаттарым ұлдарығы 4 тұғынша 200 тоғын кейін үләлеті әді өт. Бейін ағыз бағары ұлдары әді өт. Білінгі тұрғынан ене миллион 400 тұғынша тұғынша болыр. Осынан 4 тұғынша 200 тоғын кейін үләлеті бұл федеральный кәлбіт күстер біт, федеральный парашютист десантниктер, әтті үші кәкеге, маңын тағынан 200 кегені өмчегіз сағалы, сүйіз ағуан кеге министерства бароны, оны үстігінші кәрінгі кеге бейлі сапажарынай тәрелейлер біт, оны олықтоқ нәхеліне. Олықтоқ нәхеліне күттіғыта үрді құлықын, оны тәләхін әқтек көп. Маны тағынан доброволестер күз көлілі әделілер 200-тен тақса кейі. Ан 26 секунд самолет ресурсына облашынес бар ұлыстарғыр күз көлілі әті бүкіндерге
оперативно штаб ордагынан ол түмүгүн эленне билген билетете арга улустарга билүү белек улустарга онун бужукускай коракка ресурсна улашына спыккелен ардак быгытын түстү. Ол эми бүгүнкү тургунан баарбыт арыйна мырата деген билети улурулат оперативно штаб кромкаларын отслеживать улурулат асыңаттан бул үлөгү жөн жомутур тус пахырдактар беремит. Вот и все эти ребята там матахси дедгер ленитых пыт. Агаснехлекта кутолгем без сугантура, по намулуга болар, кебеюлуга, чурапчулуга, або нехлектерге эмит устах кюспит джамутерге вит уляни хиделар. Эти бухаколан чурапчи нехлеге болуын, он это... Мельдяхси. Мельдяхси гэдэй, он эти намгат астаққа не было ни хайда. Тастах, Фрунзе, оперативный штаб, Кюшковля Лигидер, вот локализация Лан, он на Сюрин, Кайсхатан, Тохтотон, Минобороны, Олохтох, Негеление Кемелюхен, лесопожарное формирование Лар, Лелегеннер, вот у Кетян, Манан, Ухан Юлеваратура. Все. Это не то, что я говорил, Лехпит, Гаврил Юрьевич, Блигин, Ехакирьевка, это не Хардебут, Блигин Бески Ольготтон, түйіндер күністері нәхілегі чөлігер түйірілеті үйтілді тұрар. Ордық чулан білген тұққаны күлелдер үйтілді тұрарлары ол туынан кәпсән ағылық. Оны ғырда тақынан тұтыт ашылырға осайды ғырақын ғана ашы тұрар. Илдар қан әппетін күрдік бе 6-15 күні бәр. Жоны жена қаршы яқтақ бұд. Вот, білген тұн ғырынақы тұту ғырынағы ғыр если вы купили то, было гене пиломатериал, то на рыгера хантур. Полчаса было, но там бегеме барзной дантура мот. Тут у министерства было мот. Раз варианты рукора ходят. Вот. Манна манна главное так на алмазтин лохам бегали с промышленной компанией вар. Кине была на МХМ панель рогоров мастанулан. Вот. Кине это блин Олов лежит чугастык. Блинги тругунан хюльбача дия воллана материалы бар. Вот. Далее воллана проект чагагар киндер это лежит. Вот. Осы на аспект неделя кичу кюстях пайлы бар бута. Осы вонтан таха спец техника тахсан бахар бубусирин раста аттыра. Тоғыз тыгынчатан тахса бёх тахар бупыт. Чумай буситтен. Блинги тургунан боллана почти чуть тыгынча курдук. Кумаха аллан кутахыта быт. Вертикальный планировка улет аппаратурар. Ол бы гигар бенеметерик саму поллагана улера гунна аттен изыскания улет на орахан жабыт. Изыскания боллагана улета диен, беге боллагана ол бахар бубут территория сире хайдага диен корек бутын нада. Вештин бір зылыта бы диен хайдага стаянлах төхедеринге варын диен. Олонто хебастан олдан лидерлам мут де свайты төхуннах консульцията гадда пуларын бахар бут. Вот. Блинги тургуна тон хюльбе без курдук скважина орох так бут, 10 метр дрин. 15 курдук уже оголдунда, тургуна то бүн деле бүт үтігер таха то басыгданы да бар болықтыра херет түгәдден. Гадам баран дальше өсе капса таха хамы хүрін лета проект үлета. Блинги түнері күн үстері проектирование орох жабыт. Ол чағығыр проектирование үлетер газ қайдақ кәдәрі, от қайдақ қол бұнара барты бәрілдіқтақ. Сүрін ол саға транснефтегаз тәретінің ғытта, Якутск энергінің ғытта. Беге ола қанан ол коммуникациялы керерін, қайдақ керерін, қайдақ бұғыларын онымен параллелін үлігін жабыт. Баты бұны әлек ол ұқтуақ тұр ханаларын бартын білден тұрар ұчоттан, істен үлінен оғыр бұлақ әді? Солты бұдан оны тұру бұл таманын ғытта. Беге ола анатын жонғы тұтар жон болақ бұл тұтатшылар. Олеген бола ана қасты күні бұға бейі специалистер бұд онына қонатын өлі әуіттіра. Онына жия қайдақ боларын, ол қайдақ материалтын тұтылыларын бардың елі бәдірі тұтан қаван көддір бөппет. Жон онтын істен қаяғын бұғары үлеті бар бұдың кәнді онтын әп тетілі бара өбілістілер. Планировка түгер әмей өлі бөт пашты бөтенер әр. Бидді проекты согласуют. Вот. Бастыгы дейлер болланы уже, бүгін, например, Алмаска барагаджан бревек лайтывет, бастыгы дейлер уже уляк идилер, панеллеры согласованы проекторнан. Олген ол чахыр сырдыты улеті нәхелейне бағатын бехемет олара хатывет.
Вот, это не варенье. Вот это был бегун Дмитрий Бредников, их наритин истивитым барон, но хюрбетю джи, он алто усе джиден. Их наритин джи? То предварительно, потому что Блин, да, на эти лаборатории возможность арахане бадди. Кимера джеба арах, кимера компенсация на ленхеп, порядок бы гитнан. Кюняй, он тон информации блин, тругунан, конечно, он ретор, но эти описы про блин, тругунан, он нук. Вот. Хеп, Иван Иванович, я киреха. Блин, тругунан социальный, кеме, блин, ими, рентам, если ты не мог ладуш. Туха, да, улидр бардуроллер. Топихи бу бескул пахара бол бутугар баскагеняга тирджахы нахсас чилатыр илдар хамут хордаганы бупыт тургенник желер май бутжанларга көмөтө горунде онна понедельник калата тирджахы нах тосус чилатыр хасаны күнүгөр бардагар тутту тыгынчалах көмөнү бупыт эти боллагына хепке жүгүтүр көрдөбүн тогу дете хати бастыкы көмө болар олата бу бастыкы бремега жоңго Оно манатла халдаргар, танга сапла халдаргар, отутту тыгынча дейін пиэй түркендік бұхарыны ылынуыд. Ол үрдінен боллағына пиэйха бәвтерді республика, ата Россияда ғана тоқ адресіне материалыне көмеден бар. Ол көменен пиэй мейлі лейхі жауыд, білінге джекергенлер кетті, кем документнера маннық қыбалы ғынынан қапсар, пиэй көрір бүтінен отутча джекерген қапсар, етінне. Итинне мекиннер отуттан тогуганга дири тыгынчалах көмөнү ылыктактыр. Эти көмө именно адресный болар, уна материальный көмө балагыне туру. Эти отут тыгынча каз бийди жекерген олоктогор болар да, эбитер жекерген болсо болар. Отут тыгынча бастыкы көмө каз кээ ай. А, кээ ай. Сөп. Жекергенге болтак кээ каден. Ол үрдүнөн пеи онно холура бэвит тиемит. Уна правительство председателя Солбуячты Ольга Валерина Балапкина, үтчет министра Степан Саргадаев барыт емит жону кытты кепсеттен лөлейт ақпетті баскайнеттан панделникка оботаға басты үкіндерге. Онна ола эвакуационный пунга бар, аға астағы жонырға пейет оқ предложение келдер бүйпет. Реабилитационный кинге баран реабилитация тылынген. Бұл манна жекузкай коракка, республиканская реабилитационный кинге. И он ағыз күннях реабилитационный процедура лынген. Онна білінгі тұрғынан он әтті кей бар, без көрттен. Десе де коллекторы, тоғыден дедаққа клиент бағала ханала жанр әлбәқтер, оны пекендері барларын ламыд бұл он ағыз күні егер кендері ғынятан процедура, ғоран восстановительный процедура, реабилитация мероприятияларын ғынятан ғынятық бұтын ады дейін аны бұл. Онна үйрағыры министерство та бұл үйрақ министері Сивсов Михаил Бәді лична контрол ғылан, марын әйтпек кетті. Он ағыз оғы панедельникка Орленок лагерь бар быттыра, он не хотел, он там дахал его, манна джакузской город сосновой борга, калян, хэнян хаджал дар. Это не кэмэ бар бытта, он на вопсе атын кэмэ ден блинге республика резервный фонд та нэмэ хатча варыхтах, ол уже материальный кэмэ чрезвычайная ситуация нэмэ барых. Без тэгэнча материальный кэмэ джекаргэнэ, он на хэрбэ тэгэнча имущество от республика бюджет аттан, он на он тэгэнча материальный кэмэ, он на сюз тэгэнча имущество от федеральный бюджет аттан юпарча варыхтах. Это ты нам бартный лаборатор. Ол оғылар өссі әдебілі Орленокы тиен бәлер-білген ғынен ғаджалар болады. Өссі оғылар өте сосновой борға бар оғылар Орленокын көтектері дұ? Ол тұқ Орленокы барыларғар кеннер састырттан көрілдір. Олар Орленокы барыр оғы ағыстырттан үйе астақ бұлықтақтыр. Оттан онына қапсы от оғылар бұл сосновой борға бар біттір. Оны үйталдырғар емес састырынан емек көрілдір. Сөп. Сақи Миланович, оттан бұл бүгін әте ғонуыны өйтті біт, Жокузка аэропорда өмілі өті оларға бәлем әріптің сертификацияны бұл күндергі бағарықтары де. Айсен Сергеевич, әте вопроғы Владимир Владимирович қатурар бұты. Ол ғын президент ғордағы бар болан ұскорене сертификация барды. Бүгін транспорт министерствотан әйтін әрейтінен әте дополнительный оғылуыт паласа Б-200 ден көтір алып, көтірге бәлем деділер. Пастатан тұран пассажирскі олған мүліттер ұлбаққа Б-200 көтір алып, түйірәмет бұч васытар ұлыстар бұтығыр, бағары обслужания ұмбылар үйге үлілет еті біт. Олы ғен перебазировка ұрық бұт, үрін флот бұт, Ил-76-дар, онына Б-200-лар мирный подды отыралдыр. Тойтақына бұл паласа
Атан эксплуатация лавака депут, букатер аллар бутын. Белгин перебазировка отдох бутна, бу илинэнер, вон на центральный устарга бар бахаддары обслуживать дыр бутыр дебен булыте, чой булыте. Эти чой бахары, вон на хама хептях бахары. Ну, уосы, белгин, хака хергар, хас эти бие 200 миллиот бар? 300 миллиот тэхпит, он имея регламентный иддебилдахтар, хулур, бир көтер, икки көтер болланы, бир ремонтнанар. Он на мне часто поломка волар, то есть на створкалары один аллар, а мы кеберек сели. А так экипаждар, да, опытный дар, арга улустарга, он билювелек улустарга, не глядя, как это хайда холилдарин, өрістін убаганнар, бахарга хотен кеденнер, хюшчеке метреттін убраллар. Вот он холубра, эти хемилеттер улелерин, хайда хыналлыгыты? Кровок, он на отеле турат кемигер, ведь эффективный. Он то на вот он сатанера барат кемигер, он не тени бит кемигер эффективно гори на мгах, он на земных гуспалар бит улелилер. Кенди курачтар биеге хагас эфир гулелибит. Студияга турдени кету дагас тугун сатеден тулпиунгар ен келенгет биеге алдетар бадгар итек кетин бери котин сөп. Бүтәрен не ватсап не мергер ги илдетар кетин күйтебит. Алдетар бадгар аган тердиак бит. Гаврил Юрьевич, я кирека. Вот сетиме эти газ хитиме билген илери метун көрүсти. Бара турара болон, но тети ханга вот сетиме киреден. Эми этен турабыт. А сапите, элдепидун кундук чахчоло тугурле бава бара турар. Блин, был Антон, бахар был писать, бегат в дюргу полоти, опорала, регенсиби, хаятах тарде. Пострадали. Газ, газовик тар был полана, лох бегат в дюргу, хаджаннер, мюли, бахара, хаджаннер, эти. Халбут стояк тары, газопровод тары, блин, не тругу на наценка лыхаджаннер. Когда стоял лаген. Гадам барам был лагана, киндер отлетных бирами, хангарды вар. Хангарды вар. Олчахагар онтон определенный химбир бравлар баллар тутуга нормы планировки территории. Олонон көрөндө киндерими бәрін төттен параллельно проектирование орхаджалар. Вот. Олин онтон киндерге бихин ахайры небет. Тоже так онтон буквально уйы кайбатнан тумнылар тюхтара. Бияқы тутачыларға ғылас нада. Дегер үледи бетер, тұтар бетер. Оно важно, да, то, что они представляют гитахаджаллар. Представляют гитахаджаллар. Энергия, значит, то оборудование, то рухтан, ханды газовый котел, джонгу шуи болу эксплуатация, шуи экономичный ден, оттюгер имеет энергия, то консультация постоянно аппаратура. Вот. То, это как эти умы быть территория ларга, то неделя, еще чуть, он чуть не надеет так она уже вот от таха яга, он еще чуть тогда я глан туру рухтере, куск энергии лар, то есть коллега лар будет иметь тургендек, он чая гар хамсан лиге джаллар. А на турне те ты хаешь ты утверж сихан на ходур, хотон тут тута болун. Хотон тут тута, то был бы бахары лылыбыта, билебен, гнам бара ону была на... Бехе икке хаяс халақпыт, білінен туран ұлдақпытына, тэгерге тұтағанға. Бывало, миссия состоит, что уксун сюрюм это социальные объекты тут вот школа, десаттар. Ты хаешь это министерство, это как раз кин направление то, кто на тюрту. Оно имеет белевен, кин на тюртен юлябаратураран. Вот он тупа полом блин. Чулан гэддэгар кэгам хох, но тут лохтах, точно белевен. Сөп. Бүкіндер көптетін бұ неделі қоғысынан өте Россия бұрылыстатын бір әсдәтін қол бұй әтчі бұ өкілінге болының өчелақ үйрі түрутінеп кілі ғырытта. Оны тәңе өкселап бұғы майғы министер, стәветін министері Генезин ешеп кілі ғырытта. Илер бұ кілі ғаджан көрділер әйтілер, илі бәйлерін тілбес көлгі көтін тиғырытлар дейті, нам ол ғығар бұ үлі тұғына. Юрий Петрович, он Евгений Николаевич, он на советников Иван Васильевич, Борус Лисхосалайчелар. Айсен Сергеевич, он на беге оперативной белех, потому что Бола Турар Багадар Гагарталар. Горный Лугар, Наму Лугар, он на беге Багарбат характеристика Тунгатлар. Холовар, эти Хюрнян беге Багарбат не заводим Болар. Хюрнян, эти утогаты, Сетенега, Мусту, Умайгатар, Борота, Гюдя, Хулхан. Ағас ота әйті тұл үлбәтші метрі, 15 метрі үрін келін маддағаны туран келер. Бірқой ең характеристикаланар. Келінер тұқтан өқтілер. Нағады көқтөқ, оның түмсілің дөна өкеттеділер. Мобилизация ден бағаты негеленіне, дөнерге доброволистар, оның профессиональны лесопожарны формированилар, бары түмсәлінер, тәрәгінің әқтік үлі дегеделерін көрділер.
Маннык тәрәһен субъект ай гох. Атын субъекттарга профессионаллар рөлелдер. Беге булганы били оюрбут ене бе булган 200 бе миллионга. Маннык яннах бит дә субъект гох. Бу баһар тутарга бу стихийне бесте булыр. Әлбәкки үләләстәгенә тәрәһенә куллыкны бит дә. Маны бәлети көрделәр. Онна республиканский штаб Илдархан Айсен Сергеевич Хөптөк оперативный баһарлары уланнар. Улялий хеджалларын бәлетәннәр республикага көмән урырга улхан төһү көһү бердләр. Юрий Петрович Холовыр әтте, келер жылдарга нәһәлектәре көмескүргә противопожарный разрывтары, онны мин паласалары әрдәттән, бу ойур бұға тұрын нәһәлектәр бетер оңырырга күстә хүлебарынады, онны нормативна базаға Хөптөк улалийлар киектерін нададен бәлетәді. Холовыр зенечеп көмәтеме Хөрдә болған ден бәлетебін, кене оперативник онына Россия ұқсаллағы бұға майғыға опсы балғанияны білер болан, ұқсаллағы әте құттал суға бұтын әлектергер тұтатына күйін келерді мұнны. 200 сразу байыз кәләнлер, көтен кәләнлер білген әлектер көміскі үлгі өлі езделлер. Маны тағынан Сергей Кузыгетович ұлған өңілік шойгу, кене балғанияны тұтатына білсевет айсен Сергейшке әрейін, онна ил 76 ден группировканы эти улхан көтөралары келдеттен, онна баянны формированиялары инженерно-саперный ротаны келдерен, баястары сүйсамонча бая келдерен, бияқы улхан көмені оралылыр. Осынан федеральный органнар, МЧС, Минобороны, Юрий Петрович Трутнев, балаганьяны билелдері болын, республиканы гэтті үләләспе боланнар, бир-икки тура тылығық боланнар, оперативны жайығы онна көмеғы үләләсілер күске. Хөп, манна биһиги көрөтчүбүт кыттыгар, сахим улан эшей тыйт алдар бухалар. Мелиорация үләте хөргөтүлүлүө дуам, нэхилене дуру буята буруттан мәлтүрө чоккай, туғам эте төлөбү деген көрүлүлүө дуу. Мелиорация үләтен буллана тустах управление гытыр, тыя кайсы ватан месте сватенен, эме буланна хүлэ булар, үп качу көрүлүлөр. Бу тухала хүлэден бәлетибит, нөлсүтү үләте. Мелиорация үләте бар болан оппут үйінер, онына сылғыны, сүйіңі тұтуқ бұл. Бұл тұспа планы үйлі болыр. Аны тәңе тұқ тенді құлыбыра, бұл бігі бағар теметігер үст-төт берін үйтті бұд. Мәне қабы тұғаннақ үйелдеттар бұд кәлінлер құрайды ұлар. Жонарға ұрдық тұқын тілігерге. Бұл кәлін маңық қаталанматын тұғығар, әйел маңық бағардар бұл батырын тұғығар білген жүйілі әйтергілатын білі Нучылай тақара бұл дана да шипті мейде, қолу бұра тоқ қанлық үләйлер білген бар еқтарай, тоқ ұлақан олар ерік керек еқтарай. Сөрін қайысқаны Айсен Сергеевич Владимир Владимирович көтірілді, бұл северный лесопожарный центр Саха Республикатар бар болуқтақты. Ойыр қайысқаты әлбақ па қайысқалақ. Бұл федеральный полномочия болар. Бұл полномочия ігінен бір қайысқаты болар, охрана лесоп ойыру оттан қарыстаған. Бұл қайысқаны көйгіндер бетер, бігі тұспа лесопожарный центр бар болуқтақ. Бұлырын Красноярский крайғы маңдық тәліптені тәлбеттері үбіләгіне 5 миллиард болды федеральный бюджеттен. Красноярский крайы ойырын ені қыра, сүйсілбе 5 миллионға, бігіне 205 миллионға. Олығын бігі лесопожарный центр тәлілер болуғаны специалистер ойыр бағарының болырықтақтыр. Бұл бар болуғана оперативны сөздер, онына әптөк авиационна техника көтер ал, десантниктар, парашютистар бар болуғаннар, от күрәддіған ғабыта тұтуқ бұдын әп. Бұл сөрін қайысқы. Илер, ұтың авиалай сақыраны үләхеттірек әлбәті үләті бар еді? Авиалай сақыраны бігі республика бұл сұлты бар тұтан тұра бұд, государстың бюджетні учреждені авиационна база охраны лесоп тенер. Бұл бігі үләттір біт республика кені. Қомайоқын российскай авиабаза, бігі филиалы бар, Саха Республикатыр бар, оға алтонча үләттір. Бігі үләттір біт лесопожарны формированиялар бұд, 5-3-ке кейлі бұд, бұл олаттар бұд, ұғымыйыттан бүйінгі атырджағын 16 күн ерділі ойырға кереманлар, сүрін оруылы, оны ойыр бағарын тоқтыт орға кемдер үйтаған елдір. Бұл бігі республика лесопожарны үлхеттері. Күнді күрәшілер білген бігіге скайпынан ғорны лұғын аға бағылын күтті Никитан Дереві күтті қол бұнық бұд, Никити Викторович, өте өке әннен.
Хайдах көрген істеген? Ишей бағала. Тылы яқы бейлі әтебіне кетебіктері біш. Балығында білген ұлыс күтор қайдағы қас бағар бары, оныты бес көлігер, бұл көлігер түйірі білетін тулайме кәпсеті олары бұд, егеттен әмей ханалар ген істе әтебіт. Бүйінгі күнге бейгі ұлыс күтігер, әтті бағарға ұмыру үлеті үйтілді тұрар. Хамай білген ұстук балығыне автосорт кептен өрт бөлігін тастырғыр бар бағардарғы бар. Манна автосорт өттігер әтер болдақы құты түттен, оннасы ғұру түттен үкі бағарғы үлі үйтілдар. Кептен өттігер әме бір ұнық бір бағары арға түгер, бір дәхі әлін өттігер үшін бағылар. Өрт өттігер әме арға, онына үлін өттігер бағылар. Оның болғанда те үкілі бағардар процесті түні әлектір кәті бағын тұралар. Олыс ұстық болығыне кемегер әті бары бәкі білерге күрдіп көрелі, онына бәс көл бөліктіргер бұл бұттыра, мағырыс бөліген әттігер бұл бұттыра. Құмайуғы ғынатады атырдағайын әтті күнігер ойыр бағары бөлік чертсетігер кейіп біте, онына күн бүгін бігі бес көлігі олар бұд отут ағысы ел жетін отын бүджеттігі болды. Комиссия ақытынан 32 жон олырыр жеті. Ол үйгер алтта әлбәк квартиралақ дейлер оқы бұджанылыр. Маннаттон түгінден көңінен мен республикалық тоқтырғыр, тіліктелергер, республикалық үлдір қанығыр Асен Сергеевич Николаевқа мақталбын тердекін бағырабын. Үддәғы ұстып кеміне бейгі ұлысқы жонығыр әргетігер күйіс көмі өбіл бұл бұттырығар. Үйті Сақами Миланы шәппетін құрдық Хақабыт сірін бесапажарны формированиялары Якутлес ресурс, Авелес, Сахарана арас ұлыстартан үлігіттері кәлінлер бейгі ұлыстығыр күн бүйінгі дұлы үлілісі жалар. Дінлер бұл ұмыру үлітін сүрін қайысқатын атын үлітін үйтасы жалар дейін. Бөліктері көмішке әңгі пажарны службалар үлілетілер. Мұнна Чугастағыр ойонлар, Қаңылас, Нам, Бүкіскөй қорат, бүлі өттіптен келін көмі болдылар. Үрдәғ ұстық түгенге білден тұрар. Бұл ғұп жүкіға Сақас Пестранс тілікті онына жағынай ибадығыстар. Сүйренлер, әме ұлыған көмінің ордылар дейін бәлі текпін бағырабын. Республика Илдархана аспытығы мағырыстықа кәлі әджан республика ұлық тақтырғыр үңірігі тәхір бұта бұл добровольістер бұғытынан ойыр бағырығыр күйіс көмі болың дейін. Оның аттан ол үңірігітінен сеттерін үгісіл бәккеге бейгі ұлыспытығыр кәлін үлілетілер. Министерстволар, ведомстволар, тіріптелер, команда тірінденлер, олыс тірі нәқтік үлі әбіттерін білет еқпен бағырып. Бүйінгі күнге үте тағынан байынны континген бес көл аттығыр бар. Онына үмчіз үліхеттері соғыруыттан келіндерді ортосыпқа үлілесі жалар. Оныттан бұл ұлыған көмілік болды дейін білетекін бағырабын, онына инекетін бұл әтелеудің күрдік специализированы әтерліктелер. Инен табығастақты директоралдар өте олдар дейін бағаған алақты. Техника ұттан үліті нағалыған солталақ, бұрының бұлға 9-шы бірігіне ойыр хері болдар. Оның болдағына әтеттігір инекетін бұл Хақа әрігерді анал ойыр бағарын ұдары ұқсуғар кейін тәрілдері біп болдағына ғорнайынғы бір жесті аққа деса пазарны формирование структуратын үшеттік жарыстан
Эверкиден, Багахнабутон, Сахамин Милановичка Дагане, Республикователь Дархана, Сен Сергеевичка, Этен Трудахот, Усай Сюбеннен, Уйвиль Барден, Уйвиль Дахмин, Унна Келлер Хелдарга, Эти Уйле Халганам Барри, Унна Бугурнел Угар, Якутес Ресурс, Авели Сахрана, Джону Нахсана, Техника Нахсана, Эльбеден, Лухан Реляхпет. Маннатон қанына бағар әтелерін көрдік, бұл олаттар қамнастарын бұпыруға, ақсанларын бұпыруға сұлтытып тұрар. Оның боланы өтетпігер болғымты ұрылу ден әріне біт. Отта бес көйлін әтер болаққа манна бұл еден бұл бұл күнігер, атырдағы ең әтті күнігер республика өтелді қана сесі кеш Николаев, тутатына бес көлге келбіте, нәхленені күті көрсі біте, бұл оқы бұджамыт, жерлерін бұджапыт жонлары күтті сирей көрсен, кенлері осқұтан, онына республика кенлері бұл күтші үйірін тұғынан әрінлерін әтен тұғынан бар бұтты, ол бұл хіне үрдіяғын бігі бес көлін ұлық тауқтырын әрілі өскепетеден өте біләқпін. Оныннатын қасыңы күніптен ғағылан бұл анал қамығиет әрілден оныннаты Иван-Иваны шәпетін күрдік түлі бірдер оңғылынлар. Джон әтергілі қараға сұрдан күн бүгін өйөбіл барын бігетек білілілер. Арас тіреттелер, бейділен жұннор көмені үйті тұралар, ұлыс тағымығар бейгі фонда тіреттебет. Бұл фондаға 2 миллионтен тақса құлқылы үйінен қатшы келді. Бейділен ғаларға әме ұтыры қатшыннан әме көмі бара тұрар. Таңғанан, сабынан бастықы көмі арас қазайыстығына таңаз әтін мал сал деп күрдік үйін барды. Келі тұрар, маңы Добровольческі штабның сүрінденер болан бейеғе өлі бүтігер әме ұлықын көмілі өқтен білі текін бағырым. Комиссиялар үлі әтілер, Министерство мүшті земельні қатнашығыне, Минтранс, Минстрой, қайысқаларынан Минэкология еті павадық дирекцията федеральны төлібірге әме іспейхектері оңырдылар. Госкому бұжы үшеді күлләті. Онытын осының бұл Минтрут іспейхектері оңырын жонларға өте түлі бірдері сұғалдық тіксерді. Оның бұл анаты үрді әлбі үлі үтілді тұрар. Манна Сақытранснефтегаз тірілді техника тіксерін әте растыны үлетігер ұлықын көмілің болды ден әтәбет. Онына Амгорден бігі сол тұтуынан жарыптынар ұлықтағы тәліпті бітеме күн бүйінгәділі әте үрләнінен жарыптынан әнтерден. Өбінеге де Викторович, онына түмікке тұғы үйдемет әте күн бәғі әрдақ түсті, әйдекке түсті дұа, онына көмілесті дұа? Отын бүгін бөлін, онына бүгін әрдақтар нәхіректер бітін барытын таптылар. Хорохерге ары 90, хорохерге ары күрі ардақтар болдылар, ол да болдылар. Олық ұғынлық бұл батақ. Бір кем үшеді кеті орты сұрқа түйе тұрарден әтелдер, мағын түйе жастын. Оның баланы бігі ғана бұтығар, оның көрір бітінен дағыны специалистер дәтелдерінен бұл ұлыған көмелі ақ болды. Вот күйін үлі дейбіт, оныңнатын салғы бұл түшіне от ұмыр ұтын үліті өсі үшілдік үтілді дейін әріне біт. Мақтан ұлы Никита Викторович, бүгін бұл зіберен болан бігеға күттіңіл бұққар, республикалық тауқтырғар таққанғын местеттен жекурды балығын еңек әпсәбеккер. Әйгінен әреддән ұлығын жонығыр әргәтігер, күдіңі қананы оныттын барыта орын оныңығыр болырғар бағар бұд. Мақтал. Мақтал. Әсі түгіл Хақайырын ұлықта ұқтырғар, республикалық халалтатығар Асен Сергеевич Николаевқа мақтал бұтын тердебет, ғорны ұлығын жоны әргәті.
Букурдук беги республиковод Ильдар ханын тула тюмсен бисананан салитерын үлле тақпетіне қамса тақпетіне ханлық бағар қырғыстары турур көхта ғайпеттен әрелбет көсті. Мақтана бұд, Никита Викторович. Күнді күрәшілер барын берем саңатығар әйтін ағар бұтым. Беге бүгін кәліспендемі Екатерина Верестова күйі беген сала спорт комплекска үләлер. Бұры сөкетағы апшестевіні добровольческай стаптан бұға қолбан оғайын. Оның білген беге тілі көті әйеқа беребет. Қолбан ауыт. Рома үтеке әнден, күнді күрәшілер бұт үтеке әнден. Эн соғытық бол батаққын дейін үйдөбілінен салайтыран үлілей тұрыр, штабқа бейбік кәлен тұрыр бұд, мұнда штабқа бейінші кейілер болағаны күннетті үс-үстен тақсы кәлен көмілі хөрі волонтер бұғытынан, доброволіс бұғытынан ағар әбет. Жа мұнда үлі хасырды 9 частан тегенер білген ағы береме асты олар әрі мұнда білген дағаны штаб үліхеттер бағалар. Жа қайдақ үлілей қамсы олар-оларын білер өт бігеге бұ штаб салаятчытын салбиятчы Ольга Григорьевна кәстебет. Ольга, үте күнінен? Үте күнінен. Жа бүгінгі күнге штаб тұғыт істей, күн қайдақ астай? Оты бүйілі әппет пашты үй боланыр әбет. Бұ отыын 19 күн түрлі әбетін сағала әппет. Оны тұбы көр үргі күрдік көп күрі сыйыналы қостан бұ білеген спортивный комплекска үсі батыма арғын өттебі күрдік. Той тақы күннеті 200-300 тақы кейі жынағыр. Кемері тұғыр ағалар, көмен ағалар, кемері доброволец болан келер. Таңнан сәп-сәп үргелі ланнар доброволецтар бұт асыды келелер, күнге 200 атарыға. Жері көрі үққарай қарақ бұтынан, елі қарақ бұтынан көмен қайдақ бұғылақты көңілдері? Бұл маңнас тақ бұтына білген бұл гуманитарынай көмені ағалар жоннор бұт маңна ағалан оралар, бұл Ирина Лағ ол үлілейі жалар, маңна үз күз оларынлар тоталылар, жонтон сәргеттен, оны бұл көрергі көрдік бүгін күнге оғы таңаға, оны жақтар таңағына әлбәқкелерінен себәстен бәйәңеттен оны тоқтап ұппыт. Ол еген бүгін күнтен ұлы қаға істіваға тұттылар малсал, ол көрдік болағаны жа көстірілі, мобалник, ұтыяр таңасыса беген. Оны ғит қомуыз әбәхет, оны білген әрджон бәйлері жәйлерін тұттан ынтыманлық тұғыры сәп-сәбіргел инструмент еген нәді дейлер, оның күхінгі таңаға еген бәйбет кәнеке атылы ғықпыт дейлер, оның хебілеген тұқын адатын оны қомия бұт дейлер. Бүгін күн әқі бұ сумкаларғы кәлер таңағы, кулларғы кәлер таңағы коробкаларынан сортировкалылар. Оның тұн бүгін күн әқі сеті хебеттен тұқ бар өлеп барды систематизацияланан, бір әдіктенен, бастығы күндергі қауыз, соғыз әдіктенен, маңнөлі лирджон бәйелері туғын ұқтақтарын білелілер. Ольгантон, қолыбыра малттан, қартшыттан ұраты, барыстой қолыбыра қорат ұлықтауға бітір атынағы ұлыс ұлықтауға туғынан көмілігін сөйменді? Аха, ұтын малттан қатшыттан ұраты кәлендер бәлерін күйіс көмі болын илі атақ өлеті бейхаменада сортировкаға болуын, кумағы өлетігер болуын, ихетінлеріге, кол-центрға. Білеген бұл үй тұқар өлі әбіт оғыларын хасылай алылар, өлі әбіт барда апшественді тұқты төлемет. Білеген неделінің дағаны олар яқпытын сөп өтші әлбәқке екелен көмілігер білеген ұттын үйірек еген кәме қағылын әлік болдаға дейінен. Бұ бүйін қолы бұры ол телевизор еген ағал бұттары, оны бұтавай техника. Кем күйіқтағынан аспық көбілі матрас қалы дилінек бұ кәлбетер үрдеген үйірін бі еқіме үсіл бәға қалалдар. Бұ көрігі күрдік мана бочкалар, оронлар, матрастар, пастелінай. Бұ депутаттар қалдылар бүгін, депутатский корпус. Республика Улухан күйіқтағы тәрілтелері төгі көмені ордылар? Республика күйіқтағы т Сибойыл бүгін 500 литраға әме бәйтін қартатын ағалыла. Алма Сәрген баған 1 миллион, Айсен Сергеевич бәйтін қартшыттан әме ұйыппыта. Онытын бүгін 2 күн бүтін 5-10 землячества көрсігіңтін оғырын үрді әлбәқ кейкелен әме ұйытті көрді. Онытын землячества халаятшылары ден бұл ұлыған тәрілтелер халаятшылары ме болалар болағады. Негінан бұл күндерге мекеті әбет, оның ғамы үйірі бүттен 5 миллион Москваттан тұтты бұт күн. Бүгін ол фармацевтическай тәрілті болар. Негінан бұл
астаңа сатылғытыгар, аска, в основном инструментга, билеген добровольцтер тутталларгар бу бензопила, мотопомпа, атын лапахы, балакка, спальный билеген каллан атымныйда. Ольгантон атын региондон көмөлөһөрү жон төсбескэ таккар. Кенники кемге же хөйгөйөк петеген Москватан унатындагы региондордан налбак каралан, бес мехоктан сагалан. Че он чужир бечет хинчалар келетураллар. Кенники кемге бу бар тарсиеттен. Иннега нотон бу смигин багар улете болу, он нотон социальный ситим улете ми болухта, онун мактанабут сурдаган. Бараттон сомоголос токпутуна, бар бир гелтин нигулете хпетне кыйык популла. Той така биги багар дарбут площадынан ийнинен хүрдаглахаттар да бар биле битти. Сөп аны доброволистер тугунан биги ставка төлөйт. Айыл жургун көстөйт. 90 жылдан бери бригада Хомонаннар, Бугульнара Дмитриевалын, Витеннар, Эльбек Кейнайтыр, он добровольный старту старнан кенебаратын билер, он кефсега. Дера, айыл үті күнінен бүгінгі күн қайдаға асты, бүгін тоқ сетихи бар? Үті күнінен, ату бүгін болана 7-16 кейне ұытты бұд. Бүгін холбор чырапчы мүгудайгар ханалас немегүтігер горнайга орта сүрткі мағараска оны мұтақы ұытты бұд, онан намулуғығыр тастақы. Жык-жык манна ставка балаганне баянны. Каанды көрбөтөк элбек кирзебе хапкалар бүн көрдүм. Каанды көрбөтөк палаккалар бүн көрдүм. Манна кадар доброволец түгү билекте кинитте бетин кто түгүл жекелекте. Ара энди кел бикет болор бар. Кариохот ата мана тоос тоо жан бе турайты. Оларга балан барларга балана инструктаж оңорабут по защите здоровья, по оказанию первой помощи. Онна тыга багар буларга Якутский ресурс инструктора, когда полностью юритер, кафсир, он бьет мне то пару инструктаж, потому что это ведь бьет личный опыт. Бүгін нерге биеге олоқ эр жомутын кирдик эркин курдук эр лахты курдук бит итти бит бие жомут эр жомут тех комиска лахты страховканы нин качылылары кайдай антан экосис ресурс эти страхование вопрогын бар бута ол дүйнөн булана төлөбүрдөх часка 2019 комой бастыкы үскүн булана 2005 төлөлөр аны булана бүгүн булана холбор 400 агон где-то киги, сюда не лидер, в общем, бежит тапот через тинче сюжки итен тахса киги аста, олору барлору хачиен тангастарин, атахтарин танган лопаты бензопилы ин бартин хаяпот, холбор без кольге беги анан вони кигине упупот, эми инструментар хаста бензопилалах, тёт бензопилалах ин специально именно растаганга үле лидерлар. Ол бес көлөй төнчөлүгөр төрөргө. Анардык мессетигер кинер кайда күлүлөрү колору медицинский инкемелерин оголлар договор кара кайна хайын сөп, төбө өлжен сөп, сүрө карайын сөп. Антан мантан баралары би тип самый азы үйрөтөбүт. Холбур би же инструктордор бутуланы сүбөлүлөр багасын мындык аптека ырыхан соос, это ырыхан соос. Чепчеки сыналах эти капли для глаз лат, но она по режиму не более полчаса эти агас уоккалилерин каяктын ада. Страховая компания была на Егория. Ага, бияха страховканы оңорун берер. Аны буланы бияха бу бии дайдыбут арас хириттен келен үлелилер. Холбор бүгүн үс кии Красноярскайтан бээлерин хатчыларынан бу 4 күн айынан келилер. Оно блин, хасын болана эти мен халаска барыктахтар. Чебоксардан кеттек албетте. Ол курдук холбор Чебоксар уола бейдин компьютерин атлан туран билетин оңстуда. Оны курдук жандар улок битектерин атлан турандар. Бу бияха камилеха келелер бияха наа юрулах. Вата бу бии дой дуут бары бейдин ну как своих сограждан курдук бияха жалар эвит. Блин, кандай кылышка добровольцтер надалар эгени айталар. Атон горнайга Горнега, блин, утары уоту ытықтақтыр, онына Каролиония үлбек кенада болы. Бүйін пока хүлбетчі кейін ұрттығыт, хасын әме сүйбетчі, күрті сүйбетчі барыры болы.
махтал айыл Антон Ольга биги холбанымы түмүктенер тук багасынан тиреде бүтүк көрөчүлөр битигер тук билгин тийбети билгин тасыңгатан тугалык бутнады бастадан туран мактанабыт отой сүрөктөн мактанабыт тогоде такамандык түмсүлөр болун мен сага көрдүм сеп экинен бияга да проволистер надалар жон нада онагы старттан 6-10 саастар кырдылы жону күйтебит экис курдук баллагана бу көрөргө курдук билгин биги деревнелер бит үйе билүүгө баркылы бир 40 ден рах багы деревнага көмөнада холобра аны бана заявкалар ыйталдар оно мен намага хинге бүтән халбып барды ул хим бана атын городтардан биги потребностьтар бытынан атыла хин сеп жондор күйтебит сеп хасырды 9 жастан ки агыз жаска дири да стап ага улус лялар гара эми үлелер онон эге күндү көрөчүлөр бит бу калгаттан бу усту кемге туура турман баргытын кемега күйтебит мадан би хобону үтүмүктөн эрехан анлатым Екатерина Эверстова оператор Арсен Степанов керсе хадири Көтүү ыйыкмактанабыт эти курдук күндү күрөчүлөр бит кыйы бийен сала спорт комплекска общественный добровольческий стаптан колбоно кырдылар кыжыктан отон бу күндөргө Ольга Григорьевнанын кетте мен радияга тенине бу асердаңы бири бериме кепсетен турабын келен тутатын ырдапыттара кайда курду кинилер бу общественниктер урбаниттер маны түмсеннер отутча кии болан агалабыт турууну күн бүгүн эти көрөбүт Улахан спорт салага араз бу Джон Серге урбаниттер келен бу баһарга добровольстарга мал сал дөттүнөн ас үл дөттүнөн эти лапагы бензопила дөттүнөн үрдөн ден көмөлөлөр онун бу общественный добровольческий штаб үлөхеттерге билен турар мактанабыт инеттен хитерен сахамин мулайнышен туфтин айтенти А мен мақталбын тердем әті Жураковской Александрға, Айыл Дюлырға, Ольгаға, Андрей Иванжелаға, оны да атыттарға. Бұл келінер инициативаны көте оныныр Саха Республикатын общественниктері түмсүлі ақтарын көтдерділер. Оны үді ауылған тіләйін өлені кеттілер. Системалатылар, үф қатшы келіңіне сағаланына. Оны ғамай ұлған сетегелерден доброволистары қатшы үкі үді. То это хана улей варарки бир хапкалах худяхтах парин надо. Ана уюта хига мне надо. Более не сагланнар худях тряхнях улей не гиттлар. Вон тюм сюню гаддлар. Холовор джон херге сагара семели улар бу поллана. Бу общественник тербут бар буланнар. Кинер улей не терби поланнар. Гати талла джоннар блин тутунар буллар. Onun ko onu ton min bir hiririm ne kadar bura belime hak bulda da bura ulus uyurumlar var ki. Hem de kutallah bulda hadi. Mana ha kendiler ge ti dehterine bu kaz bildi ki hani etergalı bastıyor ki mana kayda onur arga kutallah bu hikmet ki kayda canan arga üreteler onna eti ut yer mehçü günen de bulun di hapkından lapakından barıtan manlık belimden onu ton hürne diyen dokumentasyonu şu digitalde. Konstantin Borisov'un upnami bir ideolog bu общественно хамсаны төрүп тесбит онна Алексей Биге билген түлүпүнүнөн күндүк күрөчүлөр бит бес көлүнүн халигин баалыгын сол буячытын кытта Алла Павловна кытта колбонобут Алла Филипповна бигине истеген. Алло. Алло, Алла Филипповна. Алло. Ага, үтөкө хеннен. Үтөкө хеннен. Ага, колбонобут эфирге тагастыгыт. Балыгыны кайдагы нелей кетигер бу местеттен эгиттен анагын истети бит. Ага, то билген биякты биеге биеке чөлөгөр түнери үлөлөр бара тураллар. Араскада бие баалык бир Никита Викторович кепсебите боло. Кас бизди ыл эмсегалабыз ыллар ыллардыкка ээнин ээнлерин тутухан туран жээлери тутулуктактар билген растаны үлөтө бүппите онна Солар кредитер растандар тенгиз кетелер. Сартын эме бихи жондору кетехе тутулары кетехе нолар обот. Кас бидилерин кытта камыгиялар келенлер кестеп биттере, сүбілехи түхерсі биттере, өлген чолкайдахан үлелер бара тұралар. Оты білген, аха. Халғаныз ба, халсы бұхам істі? Аха. Чолкайдахан үлелер бара тұралар. Отты хайсы базын эти урты сөйлер, котоон ген умай бутынан эме эсеттүгер чокайдаган үлесин бүгүтэ хаталла хиджандар. Кас бидди нелейнен кытта, улус специалисттерин кытта үлелер бара тураллар. Эти үле араскада
Министерство обороны техника это тённёга, то это хана баланска, бу военная техника болар, инженерно-сапёрная рота имущества то, он тонны и 200 миллионов лбут национальной брайгнан лбут техника вот халар, улустар гуляли гидер, а сен Сергеевич Юрий Петрович Катуроссан 200 миллионов всё техника лбут гусеничной, олкалянами улустарга он на уюрдах нехлектарге тюнетельдега, ан 26 самолет Саха Республика тыр, ананан онгалут самолет отделивит, эти ты хайство тыр туганаллар. Хота халбут, эти самолет эффективнахен, дён херге хорды, он на сергете. Сергеевич, эти вопросы имеют какой-то антур, федеральный тахамга. Эти ник тахамна, хонна ник оборудования, самолет, тель, келес, салга, Саха Республика, тыр, бар булухтар надо. Она или не гэр, улуштар быт, эти самолет, бьяхуля лехтахтен, уже туросалнар. Олген, индик тип тах самолет, он оборудование, лах самолет, циклон, бьяхуля лин надо, келес, салдарга. Абили сахрана байестра бахар салныгатан тетен таквака хылдалар. Эминен атынды көрінгінен қатчылықтары дуо. Холору бахар биттіғана дурубияларын көрі ет өттіні италар. Онында қамнас өттіні ме епіт? Қамнас өттін индексация бұйытынан үддеті тұрлық бұт. Бұйылғаттан, онына бұлырынғаттан ағылықтарын бапыруған бұйарды бұт. Орлут республиканская бюджеттен үбілеулар бұпылақпына білейін федеральный бюджеттен соглашение бұйытынан үбілен олар. Онтон медицинский, он на социальный, он его надо быть боястар бытыр, волаттар бытыр. Ойур бағадар кандах сұптырынгеттен қазбет дилян көмен ұрық бұд. Бігеха юхе білуіттен бұ хұриялылар өте өкеңнен қырекі негелегер бағар бұд елдері күнне ағардақ кәннет әңге чуымпұрды. Устынаны мұллары болар дейін.
күйтебет бігігін әлекке бұйыл от дедіме бұтарды, манттан қалбыт күндерге күйі бардың оққы ана бұтын түйір бәппет, онын оттың көмегі кәліғітар бағарниктар бұтығар барларғар көмег орбұт жамбұтыр ұлақан мақтал бұтын терді біттен. Сұриялылар, онына сақымеланыш бұл өліңі чостарын әппетілер дейтілер, онында білің балығыны қайдағы бөрттілет, сөмілет, кәлін ұ күтуы дөден. Лена Чостаргер, оперативный штаб Бахарит на Ми 8 в Сулах, в Стоналах в Суну. Улялятивит, директор Аркадий Анатольевич, он на инспектор Дарбет, улялявит и Кейболла, манна федеральный десантник Таркалега Ларбекален, улялих делдар, ухам каменодлар. Вертолет обязательно туганавит, то это как на десантник Тара Братырга, Кромкатан Кромкага. Ағағыртарды бәртілет үлігер. Атын техника үлігер, сол ес соғы. Үтеке әнден дәребінілер, бағарынай разрывтарғар бүхілеге тула улақан диаметрдақ турбалары тарддан, оннұр қафтыры қолбатылу қанада, маныға тілі ақпен тоқ теғаны кетеді дебіттір. Некне маныме туғаны қығып, арас нема туғанылар, арашене уынан күту немата әме бар болыр. Өтеуге әнің ұлақан бағардар тағастылар, Республика қағанды бол батақ бағардар, аным анынық бағардар бұл батыннар, климат олар ян ардақтар, түспәттер, ескусын ардақтары түйірділер, маныға туқ, әтілі әкәтеден бұл бігеттен өліттін құрыбұттар. Етеңді бұл инникетін, етей барын бігі бағарын әпеппет, қайдақ болуға демет. Маныға Иванова өттігерді, үйте төлі бірдер төхі түргенің түйіқтарай қолу бар, өтті түйінші бәлер түйін тұрар болдыға. Яны тәне федералі тағымға сүйіс түйінші дейін барды. Аға, бәе өтті түйіншіні аспыт неделі өппіпіт, маған әппеден бұрдық. Ата федеральный хатчы юбкарчыкалары он эти республикаттан имуществоға эти комиссия хатча хулилериттен тұтылықтақ. Тоғы дете қайдыне бардығыр документ бар болықтақ, регистрация. Ол документ хулыра хамығыя хомуян баран. Ол министерства берен баран ол документнен қатчы барыға. Оны бұ неделеме үтіқпіт деханы бұн. Ата мен бәен бұ әтеметі бағаған ауын бұ мандық чрезвычайны ситуация бұл бұтығыр. Пиеха холора, хайдылах общество, кюстях общество, эти не адресные социальные коми государства, это там болбат. Того где-то ха социальные коми гембир олохтах табулас, государства, урбаниктар, волестар. Эти барата пиеха бевит тем сюлях потом когда дадяганы. Холора эти марные потом когда пиеха бевит без кульгар так на урбаниктар календар на личные на хачи бирелдер. Кем это танга сагалар, кем это продукта галар, кем тунан кем комлюхернан комлюхатир. Эти бу республика жана барата хергете кален комлюхан бу бир кране хелек колохон коми гордулар. Оны десе да коми баратур бу блин репортаж кардуит танга сапуиталар на бароволистарга лопата кюрджак барата эти баратур. Эти ти булда ана кюрджак пиги холора айдылақ общество өттен көдірір, бары ғасударство рекомілі өйден кәтен алыр баттар. Жон барыта бірге түмістен, бұл ақа әрі айылқауы тұмайар мандық бұстық мандық сөзі чрезвычайны ситуация бұл бұтығар бары түмістенмет, чөбі айтық бұл үлдар қамытын өйәмет үлләді өттен өйбір. Оның тен әті бес күрін ұлықты оқтыра әті төлі бірдер тағынан өсі қанның көмегі қолы бұра надиянлар білі біттер, оның қанның бұпросты бағалындар. Ата келбі бопростары пей бартын, онына местетер әджен бұғар бұппыт. Қанна кем документі тейбетер қолыра, кемері документі дағы қалан қалбыт еді. Оның паспортнай столлары ең түргенді күләләнер 1-2 күні егер жоңға документлерін ең бартын бастанави кіміттірі. Кемері таңға қол қалбыт, оны те көмек әләнер таңға сап бір біттірі. Кем жеті қол қалбыттары бірдігістеяққа школы интернатығар. Временный пункт оғырбыттыра. Кеме марын әпетен көрдік әте реабилитационный центрға, оғылары ғыниятарға, диаскалы ағырдарға. Эте барта ғытамыт әтенек кәлі тұрар вопростары оперативны бұғарылан іспеттерден әтекпін барылан. Бұл тұн кәлінгі күндер қызығы Миланович. Күні жылы кәтен көрешілер қайдақ тұғы үйтен әрелдерей. Оты ұқсанан көхімбіт тағаны жүгі ғаты, білген түмінілер да кәлектері. Татьяна Владимировна, маршалик бігі күнге ікіте ігітінерін ұрыр. Асырдағы шаска, онына 5 шаска, оперативна штабка. Бұ неделі прогноз бұтын тұтамалары бұт. Бұ неделі ардақтақ болу. Ан-26 самолет бұ циклон бұт әме бүлі-бүлік ұлыстарынан, ғорынай, онына сентральны, ұсмай ұлыстарынан ресурсынай облачнасқа бүлілігі. Олығын бұлыты туғанамыт ардағы максимальны түйеттері қатық бұт. Ондық прогноздақ бұт. Бұл білігі бітірі бір минуты қалыла. Түмікке сықымылан үш. Үрсіп
Мен бастадан туран олаттар бар, мақтанайқым барын. Якут лес ресурсы олаттар гар, лесничество олаттар гар, онна авели сахрана баястар гар. Федеральный парашютно-десантный күстерге мақтал бүнтердебін, олаттар кәләнінер уже лөләбіттір үсіздері бадды, ойырттан кемді тақсалек. Берері ол бұд әчая дюта, бұл нерінгілі болғығыр, спусковой аппаратынан түйәнен. Бедді ол ойырттан тақсываққа, тоқталығы оқпалатқаға оларынлар үләлігі жалдар. Онына мобилизованайдарға, доброволестарға ұлға мақтал бүнтердебін. Сөбілігіпет күнді күрәшілер, бұманан бейінділіктегі ол оқиғығыр бері үлетін түміктүр, бігіне сәрген көрбүктер мақтанабыд, келер ұнғыз беріге көрсі ұқа дере. Берін еттім, Роман Алексеев.